دستورنا واحد, вай хьалха лаьцна дарс дан вай Къуръан цхьаъ ду шуна. Хьалха бусулба нах, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Дала боху шуна, шайна ца хаьа хуучаьрга хатта. Тахана вайна юккъахь, хьалха бусулба нах, цхьа кӀеззиг кегий хаттарш ду, цхьа кӀеззиг йоьдуш леррина хӀуманаш ду, вай уьш лардеш доцуш. Хьалха бусулба нах, сан вай эцу Ӏаламат тӀехь. Массо а да, массо а воьдург, валлахӀи, ша верг тахана хоьттуш ву, зерате вахар ву, зерате. والله العظيم, ислам дин дара ду шуна. Хьан зерат пайда а доцуш санна, цхьаммо ца боху, ас тахана ламаз дитинера, ламаз дитича суна хӀун хир ду? Цхьаммо ца боху, ас цхьа декъаза Ӏамал йина, зина дина, суна гечдар муха хир ду? Цхьаммо ца боху, Дала Къуръан чохь хьукм муха доссийна хӀокху хьалхахь? Хьалха бусулба нах, зерат дар-м суннат ду, шен меттехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хенахь аьлла, зерат дар хьарам ду аьлла. Юха аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зерате гӀо шу, шайн беллачарна тӀе хӀитта шу, ша хьалха вара, цига ма гӀо аьлла. Аша тӀехь леладан кхоьру, тахана ша боху шуьга, гӀо цига, валар дагадогӀур ду шуна. Кхин цхьа хӀума аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу зерат чу гӀоьртина стаге деза ца баьхна, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано хӀун аьлла хаьий шуна? Шен цхьана асхьабо, кхана иштта-иштта дийр ду ша цхьаъ аьлча, дийр ду ша Далла а, цуьнан элчанна лаахь аьлла. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шена лаахь тӀе ма детталахь. АллахӀана лаахь делахь, шена лаахь ма дийр дац. Кхана ша а вац хууш. Кхана хир дерг шена а ца хаьа. Далла лаахь дийр ду хьуна, и аьлча кхачаме ду хьуна. Лераме бусулба нах, оцу зератан шен гӀиллакхаш ду шуна. Цу зерате валар мискъала зарратал пайда хир бац шуна цхьа ламазан сужуде вуьйш вац стагана. Ийман чу и вогӀур ву боху, хӀай-хӀай, мел генахь ду. Цига валар ийман чу вогӀур вац шуна, маьждиг тӀе боху некъ бицбинчу нахана. Коьрта хӀума лелош боцу зударш, Ӏавраташ хьаоьхуш боцу зударш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен маттехула неӀалт аьлла, Дала неӀалт боху шуна, ша неӀалт боху шуна, аьлла, кешнашка лелаш болу, даим Ӏадат дина лелаш болу зударш. Лераме бусулба нах, вайна хьалхара зударий бу шуна хьаш оцу лаьмнаш юкъа лелаш, хьанаш бу, хӀо теш болу. أين الإسلام؟ Стенгахь ду ислам дин? أين الرجولة؟ Стенгахь ю къонахалла? Лераме бусулба нах, шуьга хоттур ду шуна хӀоранга, ма Ӏамабе зударий буьйсанна шаьш лела, ма баха уьш буьйсанна лела майра, уьш бита шайн хӀусамашкахь, цаьрга дайта шайн чохь Ӏибадат. Шуна хаьий ламаз дар ял мел ю, ламаз дитар мел ял ю? Цхьана зерате вахча вели, коьртахь кхин цул тӀаьхьа хӀума ца лелийчи, ламаз цо ца дичи, цо хьаж ца дичи, цо марха ца кхаьччи, цул а жехӀлах ю кхин цхьана нахехь. Хьаж ца дуй бу. Цхьа нах бу боьлхуш, зерате боьлхуш. ВаллахӀи Ӏазим, доккха масал ду шуна. Цаьрга ас хоьтту, шу стенга доьлху, шаьш зерате доьлху. Цаьрга хоьтту ас, мила ву цигахь дӀаваьлла хаьий шуна? Шайна-м ца хаьа, цхьа веза стаг ву боху. Стаг вац шу доьлхучохь, иза зуда ю. Хьуна хьо стенга воьду ца хаьа. Ламаз деш вуй хьо, воккха хилчахьана дийр ду. ВаллахӀи Ӏазим, цо хӀун дара зерате? Цунна ша мича воьду ца хаьа. Цигахь верг воккха стаг ву боху цо. Цунна мила ву ца хаьа цигахь дӀаваьлла. Цунна пайда бац шуна цига вахар. Пайда бу шуна, шен беллачарна, пайхамарна зерате вахчий, дикачу нахана, Ӏеламчу нахана, авлияъ валахь, цуьнан кхаш тӀе а вахана, я Рабби, хӀокху стагана гечдехьа, суна а гечдехьа. ХӀокху стагана гечдехьа, суна а гечдехьа. Ахьа аьлча хьуна мел бу, хьуна ял ю, эцу меттехь яц хьуна. Хьо дӀавоьдуш, хьан вогӀуш, хьан некъ багарбина бац хьуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннат чохь цхьана меттехь аьлла бац хьуна. Цига воьдуш баьккхина ког я вогӀуш баьккхина ког. Элчано билгал баьккхина, хьо маьждиге дӀавоьдуш баьккхина ког, хьо хьан вогӀуш баьккхина ког, хьо Ӏилма Ӏамо дӀавоьдуш баьккхина ког, хьо Ӏилма Ӏамийна хьан вогӀуш баьккхина ког, хьажий цӀа воьдуш баьккхина ког, хӀуьла вогӀуш баьккхина ког, хӀора тӀулго, хӀора дечиго, хӀора хӀумано тӀемаш тӀе хьо тешалла дийр ду. Лераме бусулба нах, жехӀалалле шайн хьекъалш дӀа ма хьулдайта уьш. Лераме бусулба нах, оцу зератан шен гӀиллакхаш ду шуна. Ӏайшат, Дела реза хила цунна, сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа цуьнан кош тӀе хӀоттаво дара ша хӀора буьйсанна. ХӀора дийнахь. Цул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ шен да дӀакхелхича, элчанна санна дӀавоьллина ву иза цхьана хӀусамехь. Цу чу йодара ша шен чухула юха куча санна боху Ӏайшас. ХӀунда аьлча цу чохь вара цуьнан хӀусамда вара, цуьнан да Абу Бакр вара. Цул тӀаьхьа Ӏумар, Дела реза хилла, дӀакхелхинчул тӀаьхьа иза а цу чу дӀавоьллина ву. Ӏумар цу чу дӀавоьллинчу хенахь, хьалха куча яха яхь хетий, дерриг духар тӀе а хьовча, шен паранджа дӀа а йоьхкий йодара ша оцу чу, Ӏумарх яхь хетий. Хьовсийша? Ӏайшас беллачу нехан беш болу лерам, тахана хӀинца зударшна вайна ца бойла лерам. Тахана вайна юкъа болчу хенахь ах берзина лелаш бу уьш. Тахана вайна юкъахь ах орбан лелаш берш, тахана цхьана дийнахь дӀа а къовлабелла дика бахарх, أجهل الجهل, жехӀалаллех йоккха жехӀалал ю. Хьажий цӀа дац шуна, хьажий цӀа таӀа ду шуна КаӀба. И доцург хьажий цӀа даха доьгӀча, и доцург хьажий цӀа доха доьгӀча, АллахӀ Дала динарг хаьий шуна? ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Хьуна хаьий Дала фил асхьабех динарг? Дала уьш хӀаллакбина, АллахӀ велларг ду КаӀба, кхин дац. КаӀба хьажий цӀа и ду. Юха а зерат чу хьо кхаьчча, цу чохь гӀиллакх ду хьуна. السلام عليكم يا دار قوم مؤمنين. Элчан суннат ду хьуна. Салам-маршалла ду шуьга, хӀай кешнашка дӀадоьхкинчу. إنا إن شاء الله بكم لاحقون. Иншааллах, тхо а шух дӀакхуьур ду шуна. Шу санна тхо а лийр ду шуна. Шу а делла, тхо а лийр ду шуна. Дала шух соьх къинхетам бойла ала. Цул тӀаьхьа юха а верг дӀагӀо. Ма баха цуьнан гонаш, тӀаваф ма де. والله هذا حرام. ХӀара хьарам ду. Ма леладе шарӀехь доцург. Ма леладе Мухьаммад холчухӀиттош дерг. صلى الله عليه وسلم. Элчано тӀаваф беш хьажий цӀа ворхӀ го баьккхина. Цул тӀаьхьа цу чохь болуш болу Хьажрул Асвад Ӏаьржа тӀулгана тӀе оба аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏумарул Хаттаб боху, Дела реза хила цунна. Ша ворхӀ го баьккхина, элча дӀакхелхинчул тӀаьхьа, оцу тӀулгана тӀе оба аьллера Ӏумар, юха мохь туьйхира Ӏумар. والله العظيم, ша Делах дуй ма бу хьайн тӀулг аьлла. Мухьаммад ву хьуна тӀе оба йоккхуш ца хилахь, ша тахана барт йоккхур ма яц. Шена хаьа хьо тӀулг вуй, АллахӀ схьа вуй. Хьо тӀулг ву, АллахӀ схьа ву. Элчано аьлле дера, ша йоккхуш ву хьуна барт, и шех дӀалелар. Лераме бусулба нах, совнах дерш ма леладе. إن الله لا يحب المعتدين. АллахӀ Дала шена тӀехбевлларш ца беза шуна боху. الغلو في الدين, динах тӀехвийлар АллахӀ шена ца деза шуна. Оцу динан хӀиттийна дарбонаш ду, хьо зерате водахь, хьайн Дела хьахош гӀо, ламаз деш гӀо, ламаз деш воцучунна, вахаре суннат дац, фарз дац, мел бац, цхьа хӀума дац. Ламаз деш воцучунна. И ламаз хӀун ду хаьий шуна, лераме бусулба нах? Ца ламазан сужуде ваханарг ву, и хоьттуш тӀаьхьа ваьлла, лела шари хӀун ду, важа хӀун ду? ХӀун дан валан цунах? Цунна вон маьждиг чу хьехаме. Цхьана сахьтехь кху чохь тӀехьа дийнахь буьйсанна гӀаш лелало новкъа. Цхьана сахьтехь ма веза хьехаме. لعلهم يتقون. لعلهم يتقون. Делах тхоьшуш уьш хир бацара аьлла деш ма бу хьехам. Лераме бусулба нах, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и вон цхьа зуда еанера, гӀеллера, миска яьлла, йоьлхуш: «Я Муса, я Расулаллах, хӀай Делан элча Муса!» Еанера цхьа зуда, ша дуккха хир долу къа динарг кху дуьнен чохь. Шен Дала гечдийр дуй цкъа а? Муса цуьнга хаьттира: «ХӀун ду хьан къа?» Цо элира: «Ша зина дина-кх. Дала хьарам дина болу некъ зина дина ша. Цул тӀаьхьа бер лаьцна ша, и бер дина ша, и бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа легаш Ӏадина зен дина ша. И кхо къа дина ша, я Муса, Дала гечдийр дуй шена?» Муса йогӀу цуьнан юьхь тӀеэцна, цо мохь хьаькхна дӀаяьлла шена гучура. Шен къоман юккъера дӀагӀо, хьо бахьанехь Дала берш догӀа диттарна кхоьру ша шен къоман тӀе. ДӀагӀо шен къоман юккъера, йогӀу вара Муса. И зуда йоьлхуш дӀаяхара. Сихонца Жабраил малик доьссира Мусан тӀе вахьюн: «Я Муса, АллахӀ Дала бехк боккху хьоьга. Дала ахь хиларх ца лелий боху шен къинхетам. Шен АллахӀ Дала оцу лаьтта тӀехь болу агӀор вовзийта гечдеш верг ву ша. Хьуна хӀун хаьа цунна гечдийр ду Дала? Хьуна мичахь яра и къайле, я Муса? АллахӀ гечдеш вуй ца хаьара хьуна?» Бохуш цунна бехкаш бохуш Жибрил доьссира. «Я Муса, АллахӀ Дала цунна гечдина хьуна, цо цкъа а и къа ца дича санна, Дела цунна тӀевирзина хьуна, я Муса, хьан кхайкха зудчунна». Я Муса, оцу зудчо дина оцу кхаа къинал доккха къа деш нах буй хаьий хьуна? Мусас тамаш бира: «Я Джибрил, я Джибрил, и хӀун къа